Иштта хӀун метта йолийна цхьацца охьайихкина хӀумаш ю. Дечкаг болх бо вай, реставраци лелайо вай, шира хӀумаш елахь, кхиерг елахь, шира хӀумаш чӀогӀа хазахеташ ву со, бакъдерг дийцича, шира мел хуьлу, гена мел хуьлу хазахета суна шира хӀума. Историца бала кхочуш ву, гена даьлла хӀума ца хаахь, мац, этимологи хила, и дош хьадалар, и хӀума хазахеташ ву. ХӀинца иштта йина хӀара заготовкаш ю сан ченал йоьлла, бакъдерг дийцича, хӀинца йолийна ю хӀорш. Цара иштта цхьа шира истанг тӀера хьабина болх бу аса. Цхьа вай хӀума гайта лаьа-кх суна, вай хӀума цхьа жима нахала дер дацара те цхьа. ХӀинца мичча махка хьо вахча тӀаьхьа хӀара хӀума, хӀан, хӀара нохчий ду-кх аьлла, цхьа билгало йолуш, цхьа шен цхьа, оьрсех аьлча, почерк эр ду-кх вай. Цхьа вай хӀума гӀарадаккха, довзийта, и Ӏалашо йолуш лелош хӀума ду хӀара.